Anak sulung Ringo Agus Rahman, Bjorka Dieter Morschek, diketahui baru saja menjalani operasi adenoid. Hal ini lantaran Bjorka mengalami tidur ngorok dengan bunyi yang mengkhawatirkan. Sayangnya, kondisi tersebut membuat anak yang masih 8 tahun itu harus segera masuk ruang operasi. Ringo mengaku kondisi tersebut sebenarnya sudah diperhatikan sejak bertahun-tahun lalu. Namun akhir-akhir ini Bjorka harus terbangun lantaran ngoroknya tersendat bunyinya mengkhawatirkan. Setelah dikonsulkan ke dokter THT, ternyata adenoid Bjorka harus diangkat. Jika tidak, maka asupan oksigen ke otak akan berkurang. Sebagai informasi, adenoid merupakan kelenjar yang berada di belakang hidung. Kelenjar adenoid berfungsi untuk melindungi tubuh dari bakteri yang masuk melalui hidung dan mulut. Tindakan pengangkatan adenoid disebut dengan adenoidektomi. Adenoidektomi bisa dilakukan dalam beberapa kasus, diantaranya membengkak karena infeksi atau alergi, menyebabkan gangguan pernapasan, menyebabkan infeksi telinga dan sinus berulang, menyebabkan dengkuran dan tidur dengan mulut terbuka, dan terakhir menyebabkan penumpukan cairan di telinga. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.